Хакас чиріндегі фермерлер хыра тоғыстарына халғанҷы чылларда ла хайығларын айландыр сыхханнар. Анзы кӧнізінең чир асхынах халғанынаң паза мал азии хызырылчатханнаң палғалыстығ. Че 30 чылға чағын хуруғ тур салған хыралар ағастарынаң пуртах оттарға пастыр салғаннар. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде оларны арығлап, чирнең орта тузаланар сурығ турыбысты. Хайзы наука саринаң республиканың аал хонии сурығларын істесчең институттың учёныйлары ла чарыт пирерлер. Дискатор сразу ол ағастар чох ит полбас, так, культиватор тоже ит полбас, аны надо пілерге, подбирать пола, хайда, ниме, салданың алай нойманы чох итерге кирек, алай чизелдең ме. Совхозтарны сайбабызып, чирлерні тастабызарға ойлап полған. Амды сурығ турыбысханда, хыраларны нандыра айландырып аларға ахча даа, тус таа чоғыл. Андағ даа полза, Россияның саблығ агрономы Егор Яковлевич Чебочаков істезігілерні пос кӧңнінҷе апарча. Ол фермерлернең чӧптезіп, оларның чирлерінде оларның ох техниказынаң чирні орта тартып, килістіре тамах салар істезігілер апарча. Пу тоғыстың салтары тізең 5-10 чыл пазынаң на пілдістіг пол парар. Андағ даа полза, тіреезе крестьян-фермер хонии хорадағылардаң чочынмин, учёныйға удур парарға кӱстенче. Иди пылтыр олар 1-2 гектар хырада сынахтығ оңдайлы чир тарт салғаннар. Пӱӱл мында пуғдай одыртылған. Пу предгорная бейская степь адалча. Ол сала мында чахсы чирлер, чернозёмнар, самай кӱстіг чирлер мында Хакасияның. Аннаңар аны мында тоғыс апарчабыс. Егор Яковлевичтің чооғынаң республикада тағлығ, тӧңніг, чазылығ паза хуруғ чазылығ чирлер парлар. Мында тамах культураларынаң мал азиина парҷаң оттарны ӧскірер ӱчӱн алынҷа істезігілер иртірерге киректелче. Оларны чирге саптырбин, суға чоғдырбин, орта тартып, килістіре техниканаң тоғыс апарарға кӱстепче. Иди полбаза, хазнаның паза Хакасияның илбек чирлері турчадаң хуу чазыларына айлан парарлар.